ado urang nan suko, jikok lah suko bao kampuang. Iyo diangkek, batu diangkek, barapo nomor kini didapek. Sasukarak danau di Solok, Minang manunjang tampek wisata. Sik, asa kira. Alun lai, kapan tibo? Ambo bacoannyo. 18 nomor taroso, 19 nomor tabao. Alun ado urang nan suko, alah bajalan Siti Rohani, alah malenggo si Nona Kayo, si 20 bari tando. Si 20 itu nomornyo, disambung kini nomornyo sayang. Hey, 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 come on. Kaluak paku kulai-kulaian, anak di pangku nan didendangkan. Kok pakunyo 39, 39 nomornyo kawan, 39 nomor Pak Dedek, 39 tolong tandokan. Alun lai ado urang nan ajam, iyo disambuang nomornyo sayang. Hei! Cedang Adi, come on. Celik ente nak bagaya. Alah masak nasi urang Padang, lamak dimakan jo sambarang. Nan bakaco mato namo Dadang, parinyo buncik matonyo gadang. Si 40 tolong dipasang, si 40 tolong digoyang. Aduh, ya, aduh, aduh, tunggu, tunggu, tunggu. Eh, walah minta digoyang kironyo. Sanggup ka masuak tadi. Eh, ha. Adi bilang sayang. Kita langsung. Tanjuang Katung. Tanjuang Katung airnya biru, di sana budak mancuci muka.